ateh sanak. Pindah. Bara, Pak? Sate. Hah? Sate. Duo. Boleh. Di sanak, di Pariaman sate sangaik murah sanak. 15.000 duo piriang. Jadi tiok baburu, Pak, tibo ma yo, Pak, yo? Ayo, tiok baburu tibo. Sambil berolahraga, kita menghilangkan virus corona. Virus corona, ya, Pak? Keluar, keluar. Ya, keringat keluar, badan sehat, tubuh kita kuat. Nah, mudah-mudahan virus akan keluar, lari. Nah, dengan berolahraga, berburu babi, mantap. Mantap. Ya. Mantap. Ya. Mantap, Pak. Namun kita tetap, ya, artinya menghimbau kepada semua masyarakat untuk waspada. Iya, iya, iya. Karena bagaimanapun kita harus wajib mematuhi perintah daripada pemerintah kita. Namun demikian, olahraga buru babi ini buru rakyat. Ini juga untuk menjaga kesehatan imunisasi tubuh, supaya tubuh kita lebih sehat, supaya terhindar daripada penyakit-penyakit. Oke? Silakan. Good. Sanak, tadi kami ndak dapek kajaran siko doh. Kajaran lai, tapi ndak dapek buka anjiang doh. Jadi kito pindah ka lokasi selanjutnya. Mudiak. Mudiak. Mudiak Arau. Hah? Entah, Mak. Serius lah dia. Sok-sok dukun lah di rumah. Iyo. Kamari lah, lintai tu. Iyo, buah. Buah. Oh. Walah buka anjiang. Udah tu urang baburu nampak. Hah? Lah manjanjian kalah sajo awak tibo siko. Bang Anto nak mandi. Si Abil. Bang mandi. Mati ayak yang ndak mandi. Iyo kaja. Wah. Capeklah, capeklah. Iya. Paga ya. Gateh ya, Im. Lah gateh bana ya. Ha. Ini tetap baliak kamari nak, In. Nyeberang lauik ya. Kalau bawah jalan, Bang. Tapi jalan, Bang. Oh, kau kajar lalu caliak nah. Kita keluar deh. Weh, weh, weh. Kak mah. Kak mah. Nyalai saro mah. Eh, bantulah. Nak kandiak kali nak. Ha. Capeklah. Apo tadi, mah? Di sawah tadi. Aduh, dah. Habis. Habis lah. Jadi, nyo di sinan tu, sehingga ngamari ni tu, tu. Habis sawah ni, Pak. Memang mana tu? Tak ada lagi, ya? Closing. Closing lu, ya. Oke, dunsanak, berburu hari ini kami ndak dapek buka kala, ndak dapek buka anjang dikarenakan aek talalak. Dan untuk lebih berkembangnya channel Anto Puso Porbi Channel ini, dimohon like, subscribe, and share, lonceng jan lupo. Tadi lai bakaja urang tadi sana, ya. Bakaja lai. Cuman anjiang awak ndak talok, ya. Anjiang awak ndak malawan.